Kiçkene Yanat Kiçkene Yanat kiçik olsa da, cesür edi. Künlerden bir kün anası Yanat, Bugün ay tolu ve yarıq olacaq. Kiçkene Yanat, bir özüñ özen yanına barıp, aqşamlıq qısqaç tutıp ketirersiñmi? Ebet, ketirerim! cevap berdi Kiçkene Yanat. Öyle bir qısqaçlar tutıp ketirerim ki, şaşıp qalırsız. Kiçkene Yanat kiçik olsa da, cesür edi. Gece ay doğdı, balaban ve yarıq. Vaqıt keldi, Kiçkene Yanat, dedi anası. Tıynaq yanına qadar ket. Suvğa avdarılğan balaban bir terek körersiñ. Onıñ üstünden tıynaqnıñ o bir tarafına keç, qısqaçlarnı tutmaq içün eñ yahşı yer odır. Ay yarığında kiçkene Yanat yolğa çıqtı. Öyle bir bahtlı edi ki, yüregi ğurur tolu. Baqsañız, hayatında ilk sefer bir özü dağğa ketti. Başta aşıqmayıp adımladı, soñra tezleşti, soñ ise çapa-çapa ketti. Çoqqa barmay, kiçik Yanat çatırman orman içine kirdi. Anda qart dikobraz raatlana edi. O kiçik Yanat anasız ormanda kezgenini şaşıp qaldı. Bir özüñ bu maalde qayda ketesiñ? soradı qart dikobraz. Tez aqqan özen yanına, dedi kiçik Yanat. Men aqşamlıq qısqaç tutmağa ketem. Qorqmaysıñmı, kiçkene Yanat? soradı qart dikobraz. Seniñ menim kibi uzun ve keskin ineleriñ yoq, onı bilesiñ, öylemi? Men qorqmayım, cevap berdi kiçkene Yanat. O, kiçik olsa da, pek cesür edi. Kiçkene Yanat ay yarığında yolunı devam etti. Başta aşıqmayıp adımladı, soñra tezleşti, soñ ise çapa-çapa ketti. Tezden ögünde yeşil bir alançıq açıldı. Anda balaban skunks otura edi. O da kiçkene Yanat ormanda bir özü kezgenine şaşıp qaldı. Öz başına qayda ketesiñ, ya? soradı balaban skunks. Tez aqqan özen yanına, ğururnen cevap berdi kiçkene Yanat. Men aqşamlıq qısqaç tutmağa ketem. Qorqmaysıñmı, kiçkene Yanat? soradı balaban skunks. Seniñ menim kibi gizli silâñ yoq da? Men sasıq bir şingenlik fışqırtam, soñra er kes menden qaça. Qorqmayım, dedi kiçkene Yanat ve yolunı devam etti. Tıynaq yanında o semiz qoyannı kördi. Qoyan yuqlay edi. Bir közüni açtı da atılıp turdı. Ay, qorquzdıñ meni, dedi o. Seniñ ne işiñ bar bu vaqıtta bir başına, kiçkene Yanat? Tez aqqan özen yanına ketem, ğururnen dedi kiçkene Yanat. O bir tarafta. O-o-o, dedi semiz qoyan. Ya ondan qorqmaysıñmı? Kimden qorqayım? soradı kiçkene Yanat. Tıynaq içinde oturğandan, dedi semiz qoyan. Men ondan qorqam. Men ise qorqmayım, dedi kiçkene Yanat ve yolunı devam etti. Niayet, kiçkene Yanat tıynaq üzerine avdarılğan balaban terekni kördi. Mına bu yerden maña o bir tarafqa keçmek kerek, dedi kiçkene Yanat, anda ise qısqaçlarnı tutacam. Kiçkene Yanat terekniñ kevdesinden tıynaqnıñ o bir tarafına keçmege başladı. O cesür edi, amma şu semiz qoyannı bari rastkelmeseydi. Tıynaq içinde yaşağanını tüşünmege iç istemese de, o bir türlü aqlından çıqamay edi. Yerinde toqtap, suv içine köz taşladı. Tıynaqnıñ içinde birisi otura edi. O edi. O, anda oturıp, ay yarığında Yanatqa baqa edi. Kiçkene Yanat qorqqanını duydurmadı bile. Çıray sıttı. Tıynaq içinde oturğan soyu da çıray sıttı. O ne müşkül çıray edi! Kiçkene Yanat artqa çekilip aylandı ve qaçmağa başladı. Semiz qoyannıñ yanından öyle bir vıznen keçti ki, qoyannıñ ötü patladı. Toqtamadan çapa-çapa balaban skuns yanına kelip çıqtı. Ne oldı, ne oldı? soradı balaban skuns. Anda, tıynaq içinde balabandan-balaban bir kimse otura, qıçırıp ayttı kiçkene Yanat. Men keçip olamadım. Sennen barıp onı quvayımmı, isteysiñmi? soradı balaban skuns. Yoq, yoq, olmaz! cevap bermege aşıqtı kiçkene Yanat. Yapmañız! Aydı, yahşı, dedi balaban skuns. Aysa özüñnen taş al. Oña qolunda taş olğanını kösterersiñ. Kiçkene Yanat aqşamlıq evine qısqaçlar ketirmege pek istey edi. Onıñ içün taşnı aldı ve tekrar tıynaq yanına ketti. Belki, o endi ketkendir? öz-özüne dedi kiçkene Yanat. Yoq, ketmegen. O, tıynaq içinde otura. Kiçkene Yanat qorqqanını duydurmadı. Taşnı yüksek köterdi, tıynaq içinde oturğan da taş köterdi. Şu taş da ne qadar balaban edi! Kiçkene Yanat cesür edi, amma daa kiçik edi. Kene andan qaçıp ketti. Artına baqmayıp çapa-çapa qart dikobraz yanına kelip yetti. Ne oldı, ne oldı? soradı qart dikobraz. Kiçkene Yanat oña tıynaq içinde oturğanını añlattı. Onıñ da qolunda taşı bar edi, dedi kiçik Yanat. Balabandan balaban bir taş. Aysa özüñnen bir tayaq al, dedi qart dikobraz. Artına qayt ve balaban tayağıñ olğanını oña köster. Kiçkene Yanat evge qısqaçlar ketirmege pek istey edi. Tayaqnı alıp tekrar tıynaq yanına ketti. Belki o endi ketkendir, öz-özüne dedi kiçkene Yanat. Yoq, ketmegen. O, tıynaq içinde öyle de otura edi. Kiçkene Yanat beklep oturmadı. Balaban tayağını töpege köterip, qorquzdı. Amma şu tıynaqta oturğannıñ da tayağı bar edi. Balabandan balaban tayaq! O da kiçkene Yanatnı şu tayaqnen qorquzdı. Kiçkene Yanat tayağını tüşürip, artqa baqmayıp qaçıp ketti. Çaptı, çaptı, semiz qoyan, balaban skuns, qart dikobraz yanından çapıp keçti, iç toqtamayıp evine qadar çaptı. Kiçkene Yanat anasına tıynaq içinde oturğanını añlattı. Ah, anam, dedi o, men bir özüm qısqaç tutmağa baracaq edim. Olarnı evge aqşamlıq ketirmege pek istedim. Mıtlaq ketirersiñ, dedi ana Yanat. Saña bir şey aytacam, kiçkene Yanat. Artına qayt, amma bu sefer çırayıñnı sıtma, özüñnen taş alma, tayaq da alma. Ya aysa ne yapmaq kerek? soradı kiçkene Yanat. Külümsiremek, dedi Yanat ana. Bar da, tıynaq içinde oturğanğa külümsire. Başqa bir şey kerekmeymi? soradı kiçkene Yanat. Eminsiñmi? Başqa iç bir şey, dedi anası. Eminim. Kiçkene Yanat cesür edi. Anası da buña emin edi. Yanat tıynaq yanına ketti. Belki o endi ketkendir, dedi Yanat öz-özüne. Yoq, ketmegen. O ele de tıynaq içinde otura edi. Kiçkene Yanat özüni toqtattı. Soñra suv içine baqmağa zorladı. Soñra da tıynaq içinde oturğanğa külümsiremege zorladı. Ve şu tıynaqta oturğan oña tebessümnen baqtı. Kiçkene Yanat quvançından külmege başladı. Tıynaqta oturğan biri de tamam Yanat külgeni kibi küldi sanki. O mennen dost olmağa istey ğaliba, dedi öz-özüne kiçkene Yanat. Men endi o bir tarafqa keçe bilem. Yanat terekniñ üstünden çapıp ketti. Tez aqqan özen yalısında kiçkene Yanat qısqaç tutmağa başladı. Özünen alıp kete bilecek qadar qısqaç tuttı. Kene terekten tıynaqnı keçti. Bu sefer kiçkene Yanat tıynaq içinde oturğanğa el sallap keçti. O da oña salladı. Kiçkene Yanat ellerinde qısqaçlarnı sıqı tutıp, yel kibi evine çapıp ketti. Kerçekten, o da, anası da bu qadar lezetli qısqaçlarnı ömürlerinde aşamağandırlar. Ana Yanat öyle degen. Endi canıñ ne vaqıt istese, men bir özüm tıynaqqa bararım, dedi kiçkene Yanat. Tıynaq içinde oturğandan artıq iç qorqmayım. Bilem, dedi ana Yanat. Şu tıynaq içinde oturğan biri iç te yaramay degil eken, dedi kiçkene Yanat. Bilem, dedi Yanat ana. Kiçkene Yanat anasına baqtı. Aytsa, dedi o, tıynaq içinde kim otura? Ana Yanat küldi, soñra er şeyni añlattı.